wangi ki ha te ia, ke ne hanga tau hi koe. Whawheta i ki he iki, whewheke ke lava hake ki olunga i he pongpongini. Kainga, koe otua, koe lau malie. Pia koki nau tolu, oku huu kia te ia. Ok to tonu ke nau huu i he lau malie pe moi mooni. Koe pongpongini ia. Whewheke ka mata ke hiki honi maa ki olunga. Talangi kia i oku hounga. Pia mei sanuari ke he mahina whakaosi o uafe uataha. Whawheta i sisu, kana i kai koe. Whawheta i sisu, ko hua wha ke hiki ke mālonga tahape. Ko lori na ke ri koe. Maoni oni. Ko hua wha ko whakaofo e pongpongi. Malo pito sisu. Tawa koe. Tuku ke mawakpai koe pongpongin sisu. Hallelujah. We worship you, Jesus. We worship. We worship you. Hallelujah. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. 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 Lord Jesus. Nothing like you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Manasisu. Lord Jesus. Thou be my God for my Lord. Thou be my God for I kiki. Gloria que tenga te quiere go Jesus. Thank you, Jesus. Eho afio. Dahu ki ene afio. Que si supe I now moi whakawheta Eho afio ke tahu ki ene afio eko sisu ne pekia kakuone langi ia tui o ekololia eho Eho afio Tahu ki ene afio Ke ia sisube Ai nau moe whakawheta Eho afio ke tahu ki ene afio eko sisu de pekia kakuone langi ia tui o ekololia kita
Hallelujah,
mau tamai whakahewani mo tae ngata e awhiona. O mau lau koe kakai monu ia ki mau tolu. Ko hui koe manawa ofa pe mo keresi ai awhiona ko mau inasi ai. E si hova ko hake atu e whakawhetai pe mo e lotu ho kakai ke te koe. Whafofonga ngai fie mau ke pe mo ngai atakai ke hau mo ui. Kai whakawhetai he mau whetaulaki mo e awhiona i he tui e si hova. Pe koe tui ia ko mau lotu ai ke te koe i he po i aho koe ni. Tā pue kina hoka kai me misa ione i ngai whei lau kotoa pe. Tā pue kina ki nau tōlo tua he tapa kotoa pe i o whare si ho. Ha pe hatunga kui ai hono loto pe mo i whie mau e awhiona. Ko koe i e whakawhetaulaki e o tua mafi. Ke ala ma ke ki o kakai. Hiki hake loto ki o lunga. Whai toa ngai loto glavea. Loto ma fesfesi ki toi ala e ki o whai whakamo ui hake o tua. Whakamo ui whakasino whakawhetaulaki he tapa kotoa pe o tua. Lot ke te koe ko ki nau tolo wakai mai he o pe si hova. Mai me Amerika lahi e ki Australia, New Zealand, i Fiji. Peke ngai wheitu ke he o tua kai o mau kakai tō ngā ke au atu o whai whakamo ui ke te ki nau tolo. Tā pue kina ki nau tolo hange koe loto nau whakaata aki kia te koe. Peke langi ia peho kua wha ia kalai sisu ko ho mau whakamo ui. Emeni. Tapas pasake ke iki e popongeni. Amen. Hanga pe ki hema mata umari pe ki ai back to kanak me kilalo malo pito music team pe ke media crew tapu aki au pito ke tapu e kina ki motolu e si hova pe me saione. Tai tari fie to taha ko to pe ke saione o tua pau ko ahi mai ko ne frafe mai ko mau fie lahi ke lot pa mok motol i he pongini i he lotu ko e pe me Nukalofa Church in Nukalofani. Pea koe mau whatawange ia ke tāpu e kina ki motolu he ki. Motolu koe ne whakoutua whakaisino. Motolu ngai whemo e kina ke he whiwhia lahi ke tau te lava mai ke saione o tua. Pe hange koe lea ko ia ai wholofola. O ko whiwhia mau pe he tala mai ke tau wō ki he whare o Sihova. Pe hange mai ke ilo i e whakapuripuri e tāpu aki ai o tua. O kai koe tāpu aki ai o tua koe uhi koe tangata. Koe tāpu aki ai o tua koe uhi koe ne wholofola. O tau whetau laki pa moe o tua i he tui. Pea taimiko te haua he loto tui pe moe whakaata. O whakawhetau laki o tua ke te koe whaunga makehe. Whaunga koe kia amanaki a kia. Pea mau whiwhia ke loto whakataha pa moe motol. Whatawange tāpu e kina ki motol. He ki me kawa ahi ko toa peku saionen. He wheka tau paspas ki he ki tai tari whiwhia. Kawa ahi ko toa peku nau lava mai ki saioneni. Amen. Kawa ahi mau whiwhia pito pa ke tāpu e kina motol he ki. Motol ko ia nai whakoutua ki motol. Ko ia ngai whemo e kina ke he kehe. Mau mana tua ki motol he lotu pe koe tāpu aki lahia. Ke tauto inasi he whamiri o Sihova i saioneni. Ke hanga iki o tāpu aki ki motol. Mana tu i hange ko tau ngai whanongonongo ne os whakahoka te lotonga lere tau maunga kere si. Ai a tānak tunga ko ai ako tohi tapu e whakahoko ia ai fiafi i he taimi. Hafe ko ia ai fitu pe ko ono tolu noa vai ke sione puke moi ai polo hall ki fatai ka taki atoka ngai e tau ai tanak tunga ko ia ai ako ai fiafi pe kai ke ngata ai ko aho malolo whakapure anga foki a pongpongi talange to tahata faki ko aho malolo a pongi o kai ko holiday ko aho malolo pongpong amanak te ke malolo fia heiki ya hanga hioki uta mo hanga ngau e lava lere ia pe a pongpongi whakawheta ike heiki ka ua ngalo te ko ike ke lotu i he tusite hoko atoi e tau lotu he tusite na whakahoko atu pe ko whaam ke pou e toko taha ko toa pe ki ai mana tui mau pe koko ia ura tāpuaki ki ai a tau lotu me tau whelaulau koe no lere oski he sāpate tau hufia ke o tuange ke taha ngai ka venga fie mau tau lotu ke kiko huke kere ko ia o e api ko ia i fasi ai Assemblies of God o Tongani mau whakaamu ke hokoa ke tua i headquarter ko ia sia tau manatua ke o tua tau manatua ke iki ke toi whakalahi o tau konga whanua ho tau apsisi ke to koni mai e iki i he tau whaaki ko ni pakai ke ngatai o ku kemi e tau tupu i he wike kahau ai ko wike ko ni tau whanonga tuai kemi e tau tupu whalatolahi ke to taha ko toa pe i fatai tau tahawalu fai ke olunga te nau kemi nau tolu i fatai. Hei kai ke hanga he trucks, hei kai ke hanga he palo parema, hei kai ke hanga he kamamalo hio pure i ki nau tolu. E pure i ki nau tolu he manawa he mo apasia ke Sihova. Pea tau whakaamu ke hoko mai e tā puaki mo e whakamonu ia ai otua ki hako tupu e whanua. Pea koe lotu ia ma moe ngāue i ta whaako e ni whakamaloa ki hongo komiti ai a koe teens level.
Pea moe juniors, ka mata ia i he tau taha fitu o whai ki lalo, ka tā koe ke kau e Sunday school heni. Ke kau e Sunday school heni, koe tau tupu pe, he ki whakahela rea, o kai koe hapuru kalama pe pisi ta eni. Koe ia ka tā koe tau hongo fulu pe, ke tau taha fitu. Tau hongo fulu pe, ke tau taha fitu, pe ka pau oku i kai, oku i lalo i ai, pa ke ka hataki, mo nofo pe moe api o pere ai, mo tokoi nat ka koi api. Kai lava ke whakahoko le rei, ai whatongia koe ni, ai a koe tau hongo fulu, ke tau taha fitu, e whakalere api se sini. Falere i apsesini pagu lere polo kalama he potu site i Whaelotuni e nau music festival pe a koukore atu he kai ke whaha whakapare kai ke whaha tānaki mea o whaia ko e nau hiwa pe mo nau whakawhetai ke iki kau ke hiki ni mau whiau whanongo music festival hiki malunga whiau hiki malunga kata hiki malunga o ki toko si e kau hiki ko ne osi pene tu whai ato ho mouti ki te kai ke whaha whakapare, kai ke whai ha mawhana noa ia he, ka taki i he matapau, kei pe nau ki tikite, o ku nau tō whātu, koe uhinga pe ai tikite ke hau sio, he nau hiva, mo e nau teu koi au whai ke whakalanglangi e otua, kai hoko koe tāpuaki ki hono tauhi, mo hono whakalere aki koia, ahoi nima, tō prelulu whalaite toko naki sā pate mo e mō nite, ahoi nima kakato te nau heni ai, e toka ngā iei ki nau tōl, o se e kau ngau, geu me kau supporta, ai a ko whai whakauri siate, e toka ngai ki kau tamakoia i api ako, pea ko whai kau kipa rewa tene toka ngā e kau tama ko ia i heni. Pea oku lere katoa tonganyo au ki wawau hapai mo eua oku nau lere katoa he wike kahau. Pea ki ai whahinga visone mo e whakaam ke kahau ka koe ku lawe atu oku mahu inga ho poupou. Tātai tama tau whakita rangi oku mahu inga ho poupou. Kai ke tau whakaam ke tau whanongo atu ko mea ena ku whakahu na e mau ia pea mo ki imire mila. Hele pa haa imire mila, tala mai pena e mau mo ki imire mila. Koe ke tau whaam, ke tau whanongo atu, ko mea eni na e mau ia, na e mau atu ia pia moe ki i mea huhu. Koe ke tau whaam, ke tau whanongo ngai o ngongo pehe. Tau whaam, ke tau whanongo he o ngongo kui kuna, o ku tāpuaki, o ku whakamonu ia e otua, pia ku whia mai siaso eiki, ke tau ngāu e whakatahai. Ke tau ngāu e whakataha i e tau whaako ni pia koe pure lulu rewa. Pure lulu, ke tau whai ei ai offering makehe. Koe offering koe ni ia, o whakaamu ke tokoni ia, ki he tau polo kalama maha uinga koe ni. Koe kau whakaafe, wea ngahi lau maari fo o te nau iai. Pia ko hange ia ha tau misiona, ki hono whakaivia, pia mo hono toko ni i koe ia ki nau tolu. Pea e tau whakahokatu rewa he pure lulu, ai toenga koe ia tau ngai whanongonongo. Pako e nau wholofola wakai whakataha pia moau. Rea whakatata pa koe wahe hono wha, ves hono uatolu, wahe uatolu pa koe ves hono uaono, pea moe wahe koi mo karetia, wahe ono, vesi hono hiva. Te whakatolahi mā ki tau tolu, pea ka hiri rewa e polo kalama koe ni, e hoko atu rewa ho tau sisi, e tau whakahonga i koe ia, ai tau kau tokoni whai whekau, me tau kau whai whekau koe ia, i ho tau sisi, he hiri koe ia, ai maunga keresi koe ia o e, pongi ni. Ka taki mo e tau tupu kotoa, ko hiri pe polo kalama ko ia, te tau whakataha rewa pia moau. Ka taki tau tupu kotoa, hiri ko ia te tau whakataha rewa pia moau. Rea whakatata pa koe wahe ko ia hono wha, ves hono ua tolu. Tau lau kotoa mai pe moe wholofola koe ni, ua tolu. Ke tau whakamano ako ki hono to, he ko ia aku tupu me ai uanga o moui. Ves ko ia hono ua tolu, a uaono e wahe ua tolu, fuaki mai holoto. Karetia wahe ono, vesi hono hiva, ua tolu. Raua na tau fiu i he whailerei, he te tau utu i hono whai tau totonu, o ka pau he kai ke tau vai. Amen. Whatawange tāpue kina ki tau tolu e otua, pa me wholofolo ni. Mo tolu ko ia, angahe network ai Nuku'alofa Church, Assemblies of God, pa me Nuku'alofa ni, mo tolu ngai whitu ke mau whiawhia apito, koe mau lotu e me mau whatawange ke tāpue kina ki mo tolu he eiki. Ngahi misiona, ngahi tokoni mai, i he ngahi tapa ke o e ngahawe o inasi ai, ai tau ngahawe me tongani koe mau lotu ia, ke tāpue kina ki mo tolu he otua. Pa me wholofola tolu koe ni ko whaamu ki uwharatolahi mo hiki hake holoto, he amanaki le rei, he kaweinga pehe hono whakarea. Your attitude determines your altitude. Your attitude determines your altitude. Koe tūku ngā loto koe, oku ia te koe, oku ne tala mai ai, ai mo ui, oku ke iai. Tūku ngā loto koe, oku ia te koe, oku ne tala mai ai, ai mo ui ko ia, oku ke iai. O ke whainga mo ui e ua, oku asi holo i mamani, he ahoni.
Koe whainga mo ui e taha o kui koe low class. Koe whainga mo ui maulalo. Pea koe whainga mo ui rewa e taha o kui a koe high class. Pea koe mo ui e ki maolunga ki nau tolu. Pea koe whakaukau koe ia, ai toko lahi koe low class. Pea koe mo ui maulalo no whakaukau no toko e kakai masiva. Koe kakai, koe kaungai popular. Koe kakai o kui kai ke mauha nau mea. Koe high class, i he lau koe e society he aho ni koe kakai mai nau mea. Hanga mea kau tahana tau me wholofola e otua. O ke ilo si hova, koe kakai koe o ku nau iai tukunga loto le reia ki nau tolu. O kui ki nau tolu e otua koe high class people. Koe kakai o ku maolunga e nau mo uia ki nau tolu. Pea ku fe wakai e tangataka ki nau tolu. Pea ku fe anga tunga ku nau iai he aho ni. O ku tataki ki nau tolu he otua. O whakatatau ki he high class ko ia ai otua. Pea hanga rewa he wholowhola pea kou toa mai han. Whatongai e rea whakatata, wahe wha veso no watolu. Kono whakarea ko pēni. Rea whapapalangi to ki maari ange ia. Above all else, guard your heart. Above all else, guard your heart. For everything you do flows from it. Above all, mahuluange hatoe mea. Mahuluange ho hiwa. Mahuluange ho malangaha. Mahuluange he tunga kue iai. Mahuluange ho whailau. Above all else, guard your heart. Ka iai ha mea mahu inga ke tokanga lahi ki ai he ahoni. Tokanga lahi ke he loto ki te koe. Paspasange ke he iki he fiafini. He watani. Kau te ai atu ki te koe. Ka iai ha mea e mahu inga. Mahu inga ngeri ho foi mama. Mahu inga ngei hau ngahi ulu. Mahu inga ngei hau teu. Ka iai ha mea mahu inga ke te koe. Tō kanga lahi ki ho loto. Ane hengi na maungu Che Polo a neu he ni maha hengi a pekto hitapu. Pena ku teu mai au ke umalanga he fear not. No foi whakaukau mo e ku lotu wai. No foi anga koia e ku whakalau loto ki he o tua mo e whekumi he fear not. O si koe malanga ne huhanga e tua wei mahalohi hoku loto. You need to talk ki ho ki he kakai. You need ke talanoga ki nau tolu he Facebook up. Tō kanga lahi ki ho nau loto. O ku ke ile lavea lahi tahe lot whakaristia ne ahoni o kai koe anga halaia. Okay, ina la vea lahi taha koe, he moi foi tui he aho ni, okay, ke mea ke whianga hangai mea. It's your heart. Peka pau te lava puke mo ka hanga malu i holo to, koe palo mesi ai otua, e flow me te koe, ai monu ia, ai tapuaki, ai lerei, ai mea kotoa peo ke whangamuki ai. Comes out of your heart. Okay, ilo i he taimi whangamau ai otua, he kei whangamau ai otua ia he magnitude of your work. Pea koe hae lahi ngau na ke whai. Koe hae maa o lunga ne ke e whakamau he o tua a koe pea mo au koe whai whekau. Whakatatau ke attitude of our heart. Ke whai ngā loto koe ke ki taua. Pa koe mea koe ku mahari ai. Whanongo ki hono whakamata lai whakirea koe attitude. Ane nai na ku lawe o i he kawenga. Your attitude determines your altitude. Koe tukunga loto koe o kuke ia koe. O kune tala mai, ai to a maolunga mo ui koe kuke iai. Ia kau tamau ke whakaukau koe ke lahi mea whahokato o kuke maolunga. Ke whakaukau koe ke saiho ilo o kuke maolunga. Ke whakaukau koe ke noforerei koe kuke iai o kuke maolunga. Hanga me kau tāte lau au tua. Te ke tui ke sihova pe te ke tui ke tangata. E tāte tangata maolunga ke tāte o tua tangata maulalo koe. E te lato e kakai ke whewhine maolunga koe, tika hau teu pe kuke alu ete na ke ta pewa. Pe aku tika ngai mea kotoa pe ke tui mai. Kau te lato he o tua ia, o fu maulalo mea ke tui mai. He koe whakao fua whamo e hoi fua, o tala mai ia he etitiu te manawa he kia sihova. Hei, ko tala noa ke te koe, he mea, he kai peto he osho utu ta u awai. He mea kai pe ke toi mawahe tāpua ke o tua me te koe ai. Whanonga ki no define for rea koe attitude. A settled way of thinking or a feeling about something. A settled way of thinking. Koe whahinga whakaukau ia o si mau ia, koe ki toi ririu ia me iai. Koe whahinga ongo ia o siongo i kovi pe au. He kai peto e sai toko taha koe o siongo i kovi pe au. O si whakaukau pe au ia e pehepe me ia ko ia. O si whakaukau ta i kuna pe au. O si whakaukau ta i malawa pe au. He kai peke to e sai e mea ko ia. He kai to e sai ho mawao maua. He kai peke to e whakamore ia e au. Te ulotu me sai pete la whakamore ia were. La whakamore i mo kipa. La whakamore i mo pila. He kai te la whakamore a sione. He kai te la whakamore a ripulu ia. O ku ia koe attitude. Tala mai newa, he Webster Dictionary ia, koe attitude pehe, o kune tala mai koe whakafotunga ia, o e loto o kia te koe. Sai, koe loto koe ke lawa taha sio ki ai.
Koe ke tau lava wakai ke he loto, kau te ki maari ange ia. He ku tala mai ho attitude o, a ngahi where oko koia o kui loto. Koe anga koe te whakafotunga e te rea. Te ke hela koe he teu mo e ka hoa ko ula mai. O kui kai ke mausio mo toke ka hoa ko ula mo lipstick whakafofa. O ku mau wakai mo toke attitude kau ke hawaki. Ke anga koe ho, ai ho sio. Ai ho ki hila. O si wakai mo to ilo kato e mea kohia. Malo au pito e teu le rei. Malo au pito al ke ofa ke ngai whafofa ho ulu. Ka koho talavou ou o ku hauia me attitude ti holoto. Hanga me kau itahanua ka te koe. Ka pau te ke kofu tatau pe ko ia pe me sa anuari ki tisema. Koe kore pe ai ke sio e vai ai. Ka pau te ke te tatau pe sa anuari ki tisema. Ka e kaka attitude te koe hatunga mahalunga. E whaka uria ai mea ia e whai he otua ia te koe. He kai ha mea ke tānaki ki ai. He kai ha mea ke ne hanga tufi. Ai whahinga makehe. Ai nau e otua ia te koe. Kau te ai atu ke te koe. Ka pau te ke tokanga ki he attitude te koe. Tala mai he otua. He ahoni tau tokanga tau toko tau teu. Tau tokanga ki o tau hiva. Tau tokanga ki o tau asi mei mua. Tau tokanga ki sio mai kakai ki o te whoki o Sweet 16. Tau tokanga ki tau te whoki o toe. O lukiang, sai peia, whafofa peia, kakoeni. O ke mea toe mahuluange ai. Tau tokanga tau toke loto hufia. Tau tokanga tau toke rea ke he. Ka ke tokanga mua ki ho hati. Ka ke tokanga mua ki ho hati. O ke ile lavea whakatung tamaki hoko hisia sihe ahoni. O ke kei koe lavea koe koe hataha kaloko nā. Pe koe hataha kune whai hakovi. Maani pe ia kauku mahino ene kona. Ke toko ni o whai ke whaki ke eiki. Kau ke kalasi eni ihi ia. O ku lavea mei loto pe fiu e toke taha ia. Hono whe kumi pe ilo whe. Atu e toko taha whai ene talatala ki he toke taha. Pe koe ene talatala nai pe heni ene talatala toke taha. Koe mohe po uri koe ke wha o ku mana wā akuia. Hiki ni me whapehe, tahawhe mo mea mo hiki malunga o whapehe. Mohe pa ori koe ke wha, malanga ki o lunga tau. Hoi, kai ke tō tau ho te mohe, ono malanga ki o lunga. Hoi, kai kia ue mana waha hiha. Atu koe toke taha patangi he toke taha, koe hae palo parima. He toke taha koe ki ulawa mo pe hatu he toke taha, o koe whi tuku langa. Iyo, koe whi tuku langa, koe ia. Koe whi tuku langa. Ka koe koe ngai o whatonga e te minka. Koe pewhi tui kulanga toke tā. Nā whakaata, nā sivi, takai hota toke tā. Ore wake kau tāna, hame koe matama mahi ai. Ingo au ia mea. Tako ho palo pare ma au ia. He kai ke lawa pana tolo mo e pentini, mo e hafo e mofini, mo e mea ke whai to o koe. He koe ke palo pare mai tua koe palo pare mai ai loto. Hanga mai kau tala noa tua te koe. Si hova pe taha mo e ne folofola, aku ne whai to o e loto. Pea ka pau e whai to o si hova ho loto, aku ne whai to o koe ke monu ia. Koe ku tala noa koe bongbongini, he ku puri-puria me he toko lahi ia. Ai makehe o e tāpuaki pia mo e tokoni ai otua, ki he mea kui koe great attitude. Ange toko taha tau whaki, great attitude. Saka puaki ati rea kipa mo mea, great attitude. Taki great attitude. Pe whainga attitude o kumake hanga mai. O te tala mai koe kuke sai. O te tala mai koe ofa. O te tala mai koe moi whalau maria lerei. Tuku peke mau sia he tala mai peia. E attitude a koe. E tala mai ho to ongarea. E tala mai ho pou. E tala mai ho mateaki. E tala mai he taimu ke kuke a fuaki ai. E tala mai ai. You have the great attitude. E ke atuange ki toko taha whaki. O ku whewhena e ti tiuti. O te eke ia eke peke ka koe. O ku whewhena e ti tiuti. Ko suat ke whai sea koe koe keiti mo mea na whi eke aki. Pea te toko taha. Tika koe ti tiuti ka tamoina eke atu keipa pe mai. Ko koe pe tahu tika keho e ti tiuti. O ku tala mai he ātakai pa mo e kakai. Hei, kau ki tala noa te koe a whinga lavea kou whaua siastu e ki ahon. Ane a whi nei tika nei pou, nei hallelujah, nei hiwa. Mahalo pe nei rea i muani, mahalo pe nei hiwa. Koe ahon iau nofo mui holo pe ia he lotu. Kukuni mahalo pe ia. Ai ke mahino ke te koe, o kai ko lavea au ko lavea whakasino. O kai ko lavea au ko lavea o ku ke lavea whaka eti tiuti koe. Pe au fie mau ia, hei kai ke toi tāpua ke o tua ke te koe. Hei kai hile o tua ke te koe. Kai awarewa ko whai to'o ho eti tiuti. Hallelujah.
O ke ina tai mo fai to ai ho attitude. O tau hanga whakahawa mata pā. O tāpua ki mo alo ofa o tua ke ringi mai. Ke te koe, ki ho family, pe ki ho kaha o. Koe whakapuri-puri a ki he taha kotoa pe. Kai tau te fito ki kakai lotu. Ka pate te alat ki hangawe anga. O ke ina kakai ka aku promoti loa pe a fuoloa hono promoti. Koe kakai ka aku tika honau attitude. Ka pau aku pehea mamani. Aku tonu ke te tika nge kau lotu ia. Kau ki sio ke he poto ka e Filipa mo te volo he pau lotu he aoni. O koe ke uia aike ke alu ki mamani na fu mata a ka whakafoki le rei mai koe ki loto. O koe ke uia aike whemu ke tōki tua ke mahino ke mawaha kai o mai koe. O mai pia ko tu hono pe koe loto ai pe ke koe ho etitiuti au. Talu pe o private me ta uluaki koe ta hongo fure no moi ke ki ke private pe. O koe lo ke me ke pataha. O ke lo me ke paua hiki whakalaka hake promote ki olu. Ya tango lahi talu pe ka sai pe ke whai lotu ni mahuna sio mai ataha tai mini. Toko le fualoa lotu, mua kei pine pe private, hanga mai. Ok, ile promotion, ok ke whai heo tua he lahi tangawe. Ok, ile promotion, ok ke whai heo tua hoku laka ngā moktuhunga. Ko promotion, whai heo tua he kakai oku tonu, ai loto ke ki nau tolu. Kei taratara noa tu pe he attitude. Wana tu i koe tau kawe ngā. Your attitude determines your altitude. Koe tu unga loto ko e kuke iai, o kune talamai e maolunga mo e maolalo ko e mo ui o kuke iai. Maolunga teu, maolalo tunga whakalau maari e. Maolunga hanga hau talanoa, maolalo tuunga whakamolare o kuke iai. O kui kai whai tāpua ki e tunga hau talanoa, o whai tāpua ki e tunga ko e kui ai ho mo ui au. Kau ke ila mea ko hoko e ahoni, ko mea no hoko e ahoni, lahi e kakai lotu e koe ki nau whatonga e nau tolu nau whakoutua. Takoni mai siso. Tatu ke tamata whaki, takoni mai siso. If you identify your sickness, ka pau te ke lawa whakatoka ngā ia, I guarantee you, koe ke whia mau ke te haika ramba, ke tāpua ki, koe whia mau ke tulu tuyo tangi, i kai whia mau ke lotu, koe ke whakamasino whakalau mahari e, ka te ke alu koe he hala e tāpua ki mo e monu ia, mo e hake aki ia e otua. A mea kui koe ke tūkunga loto lerei. E kona ai mo'ui ki he toko taha o ku paloparema whaka attitude. Kau te aiatu, e kona ai mo'ui ki he talavou, fine mui, tangata eiki mo e fine eiki o ku paloparema whaka attitude. Ka e meri e pia suka e mo'ui ki he talavou, ki he fine mui, ki he tangata eiki mo e fine eiki o ku makehe whainga attitude o kia ki nau tolu. Hange beko mena kulawe gani nei, no one sees your heart. But we see your attitude. Kei ke mau sio mau tolu kotua, mau sepe mau tolu ki ho fo iskafi nei whakatau nei mamafa. O mau suat ko se ini koe koula vari peitu a, haka no ia mea ko ia. Mau suat mau tolu ke whafofa kotoa pe. Kau ke ila mea kou te ki i mahalohi ange ene atamai, it's our attitude. Pea koe ku lotuen ki he otua, hange koe lotu koe a te vita, he sameni mataha eiki, create in me a clean attitude. Ha whainga tūkunga loto le rei e te au e otua. Te ki lawe e whai mea tolu, me osi tai mi aku. Uluaki, your attitude determines your promotion. Ko tūkunga loto, tene talamai ai, ai hake aki koe whai ke te koe. Kau te ai atu taunsia, ko tūkunga loto, tene talamai, ai hake aki e whai ke te koe. O ia tai me tau nofo ki tau tolu, pa tau whenga, e whakatonga i whakaku au. E iloi whakaku hokare niti. E iloi whakaku e mea kou lava. E iloi whakaku hoku e ku mate aki he siasi. E iloi whakaku. He koha aike iloi hai. E iloi whakaku e ku mea koe whei lau. Tau le whei lau. E iloi whakaku au. Hanga mai. No worries. He koe promotion o kwa uia me otua. Promotion e tangatate ne te riko e ki lalo. Promotion e kakaite na te hanu ke te koe. Promotion e otua. Tene puke koe. He mafi. Mo nau e otua. Great attitude determines your promotion ba me otua. E ngo tangata ua he fola te ki lawe i he ahoni. Te vita pe mo saulam. Ngo tangata maari eni. Ka ke sio ko na promotion ina kehe. Attitude ko e saulana hanga e otua promote ia ia. Ko tangata fekumi. Angi mui mega te au tangata fekumi.
Tangata na whekumi koe alo whekumi, whekau he ne tamai alo kumi a sihe kumore. Pea koe ne whekumi koe ia talange he o tua ka Sami Wela. O ke tangata whekumi he ko au koe o tua ka kai whekumi. Tala mai rewa he wholofola, kumi pe ilo. Ko pe heke ke ilo he kuke kumi. Kumi pe ke, pe kumi koe a saula talange he o tua Sami Wela. Tari he hala wai o tamai ua. Koe tahai ko saula ko tangata whekumi ia. Pate o hanga promote ya saula. Promote ka rewa saula heka he taloni ya saula. Talange e Sami Wela. O ku whiri koe si hova. Koe uhi ke whenga attitude ko holoto. Pe hau rewa saula ai. Pe koe ne osia o e kumi a saula ki he otua. He konga ko ia. Rewa hanga rewa he otua whetongi. Whanau no taha noa loloa ki nou Ameria. Hanga rewa he otua whetongi. Pe mea saula ka te vita. Talange he otua ka Sami Wela. Sami Wela. O kou mau eau e toko taha. O ku toi keheange honoloto. O ku toi keheange ene whekumi ana. Hanga Sami Wela he iki. E anga whewe. Talanga ta don't worry. He ko osi mao e tangata ko ia. Hanga me kaurea tua te koe. O ku kumi mai o toa pete ne mai whailo tuni hata hape heheni. Hataha o ku malo hi honolo toke kumi. Mana tui koe promote ai o toa e whatatau ia. Pea mea ku setolo ki ai holoto. Setolo ki ai ho whakaukau. Osi pau holoto o ki ai. Ka pau kos pau holoto ke tai whakamore more te mau whima o tolo no whenga i koe kos pau pe holoto ke tai whakamore more. Kapag spau holoto o ia ke sio negativi te ke sio te mau filma tolo he malanga te hau pe ko tangi fo pe ko fai foi me tatau he ko spau holoto ke negativi ya pe ka pau e pau holoto ke positivi ke ikuna ke hake aki ko pau ke fai e otua ke me pau ke holoto hau ko ya te evita ko se fai mo ka kola ya te a saula o si pe ko ia hake aki ko he otua ko saula ko ne fo ilaka hoko pe a saula change se attitude te saula. Pea to Sami Wela ki ai. Alua tari me mo unga. Te tok alua tau ke ta whelau lau. Kau te kakau ke ta whelau lau. Alua saula ia tari me ai. Fiu pea saula ia ko he tari. Hanga saula e mai ko e mea ki whai ai whelau lau. Whatoka ngato Sami Wela ki ai. Toi hau pea a saula pe hatu rewa a te evita ki a Sami Wela ki a saula. Fola masi hova ke alo tau ia amareki. Pea ko tau iko ia ai ki osi au pito. Alu rewa saula ia fai foi tau. Seke attitude ale saula. Ko ne whanawhana tu pe kakai ke saula. Tate kakai. Whakahawhi mai tu i. Ai mau sino le rei e whangasipi. Mai me whangapulu. Ke whai ake whei lau lau. Uhinga whakalotu. Kai tae whakalotu e foi whekau ia koe ne ave ke na whetau laki. A whai uhinga whakalotu. E lawa ke whai ake whei lau lau. O mai ngai uhinga maari. Ko ne matu ato pe koe kohia. Pe atu peka saula. Okay. Liliu e attitude te o saula ai. A whainga whakafotunga koe a saula. Saipe. Ke o mai. Pe toki hau a saula mo ia. Ke ele taimona whenga ia saula mo kola ia te. Ka latu koe a saula koe ia. He ne ui he otua a saula koe koe attitude whekumi o saula ke Sihova. Hau me koe ka kola ia te. Kai te whekumi a saula e ka Sihova. Whekumi a ke ne kautau ana. Ka ia taha te ne tamate isi anani. Te uhanga whakapare ia. E kai te whekumi ke Sihova. Talange he otua ia ke Sami. Sami Wela, ko mau au e toko taha. O ku makehe hono attitude. Mana tui, your attitude determines your altitude. Ei, nai tauhi sipi ia, kai nofo palasi ia. So na kehe, tauhi sipi ia nofo palasi. He wakaya maamani tika hepa maolunga. Wakaya tau toa maulalo ho tautu. Mau hange peo ke tautu whare ava mai. Hange peo ke tautu sea popo mai. Hange peo ke tautu tai mau mai ho tautu au. Ka hanga te kakai koe ki reka ku masiva po talange o tua. O ku high class e ki reka ia ko ia. He ku high class ia. He ete teo te kia te ia. Pea tene tamai kei au ki uta. Ie toko lahi haini. Ke hai uhingo ai ki ualo ki uta. Na ke te eka te ke te tari ke te whehui mai. Koe tala tupe au ki uta. I'm going to the bush. Hanga te vida ke mau ha mea tau ke to. Ko ne ki se ngai pe na rihe ne kato. Pa mo ne ha ape hono ni ma pa alo te vida ki uta. He ku whai ha tau ake ha ape uta. Tala mai e te vita ia. That's the place ke develop au attitude o ke otua. Ke walu au worship ke otua. Ke hiki mea ngai same ko ia. O whi mau ke hiki he wholofola. Ke whalau lau loto au wai ke otua. Ia toko lahi e watu e mwhainga maharia e otua ke te koe. Whakafau watu he komiti. Whakafau watu he poate ti koni. Whakafau watu he whai whekau. Pea ke toki hanga mai koe moho attitude. Me a whaka ofa mo on. Ko toi hao koe ke sangone ngone ka Sihova. Hao sangone ngone hori tapa beto e otua.
please understand the principle. O kui kai ke tari holo tu, o kai ko whaianga hala, kai ke tari holo tu, kai ko alohinga, kai ke tari holo tu, kai pēto attitude. Ngari whewheka O kui kai koe tari e lotu ia, ko hui koe whewheka au ke tari lotu mai o tua. No! It's my attitude. Hallelujah. Kaya taimi lai pe hanga kohe o tua pole. Ala tuka te vita. O vole pe pehe mai e. Ai whanga ai laione mo e pea. Sake attitude ko te vita. O kuia koe winning attitude. Maka pe hanga te vita ki o lunga. Te keike ako tau ia noa. Noa te ke ako tau tua taha te vita ia. Na keike iai ha taha ia te hanga tongo nia te vita. Whawolo. Na te ke alu pehe ia ea. A te vita. Foi tō hake pēa te vita ki o lunga whainga attitude i kohona loto. Maka pēa te vita hanga tonu atu. Pēa nei alhifa mafi o Sihova o alu mo te vita. Ke lo e great attitude ko toa pe o alo Sihova mo ia. Hallelujah. Kau te ayato. Great attitude ko toa pe. Pau ke wakai mahe ataka wham ki u whamanatu ako te koi. Ka pau o ku kovie pureanga, koe ke hunga ke pē te attitude ke pureanga. Ka pau ke hamea whiha laki koe ke hunga ke pēte e ti tiuti ai. Hei tala mai he wholofola o tua, o ku tāpua ki o tua, pea ke oua nā tau whiu he loto lerei, he te tau utu i hono whai tau to tonu, o ka pake ke tau vai vai. Ko vai vai pe ka mā ho utu. Ko vai vai pe paloparema ho utu. Ko vai vai pe paloparema utu tau te ke whai. O ko tokanga tua huia i ahoni ki he promotion i koe ai o tua. Pea ausi kohona tamate e pea mo lai o ne. Pe aloa tu koe saula, pe afe ai attitude ko saula pe mehe. Pe mehe fusaya niti. Pe me ko lai ate. Kai pe hatu ate evitaia. I have that attitude. O kia te au whainga loto ko ia, tuku mai. Wea ngai tai me tau tu me ki saya niti mua tau tolu. Ia toko lahi utok whang, whai mea whana. Si e oseng maha fu aku ia. Whahalo ke maha fu masina, oseng maha fu ka wiku lere lalo he hala. Whahalo ke toki i poto mo ki mea ku te mao. Tala mai e te vita ia. No. E ho awhio, ho te ke mana wahe. Ho te ke hiri whia. Tuku mai mua siana ke te au. Pakatala tuku koe whakamatala koe siana. Ia kau pete ko sia heni mohe ia. Hange peko mohe mai tai mini. At ke whakamatala mohe mai ia. Kai ke te iu, kai ke te ifu, kai mea nasa nongo awai. Mea nau ke te au ngai ka te au. Hanga mai kau tānu atu ka te koe. Tala hange te vita, I have the attitude. Ako te au e whainga loto ko ia. Tuku mai, te whake sio sa mi ue lai ki loto. Pau te ke sio pe mo sau lai ki loto. Ka tala hange te vita, please. Ai mo ke sio, ke mo sio mai ke attitude ko alu atu aki. Pe tuku mai ke ki tau mo ia. Whanau no tala no haloa, na e promote he o tua te vita. Promote mai pe me tahusipi o heke mai ki loto a. Sake mahari e promotion e o tua. Hake aki me tahusipi o heke mai ki loto a. Pe heke mai koe ki loto a. Toi fua te vita ngai paloparema. Kono wa. Your attitude determines how you live your life. Koe tukunga loto koe o kuia te koe. Tene tala mai e anga koe ho whahinga mo ui teke mo ui aki. Hanga me ka talatu e whainga tukunga loto e kula vea se si ahoni. Ia toko taha ko patoa mai peko patoa atu. Ko patoa mai peko patoa atu. Ko rea mai peko rea atu. Tohi mai Facebook aka tohi atu kia koe. Lau mai ka lau atu kia koe. He kai peke tuku ia. Pea kia kau tamai niu te ki maharia ngai te ki whakapoto e ni lau ana. Ma tu koe ko lau au ka kalasta mo ka la siua. Ko tāno ke ka kaila lahi. Hau ni status ana koe i he Facebook ka. Pea aku tokoto mai rewa i mui a hono ata mai mo hono fuhinga loto o nai. Hanga mai kau tala noa ka te koe. Ke tari lotua Sihova ka te koe, tokanga ke mea teke mai mua ia Sihova. Ke mana Sihova ka te koe, tokanga ke he loto koe kia te koe. Mau e tika ho ngai ves folofola. Mau e tika ho ngai mea kotoa pe. Kakapau e hala holoto, hei kai te ke whetau laka mo Sihova, o hange koe tohi ai otua. Ki tokanga ki holoto, sio kau ai atu au ka te koe. Ane uhu tang e ki tokanga i hoku loto e otua. He ka hala hoku loto e Sihova, koto kula noa ngau e pa me malanga hoku whai. Ka hala hoku loto, ke lau kia e, ani ihem nau nofo lau mai Facebooka. Nofo lau mai paku, yengai teime ni i, me homo ka atiria. Ko toki te kamata tai piat kan autolo. O se pa te tiriti pe pila. Pe te tiriti pe kai. He kai te uhifa ko na ure volo. He ko promote hui he otua. O sanga tua promote ke fahinga loto mo fahinga taua taina, mo fahinga fie pe kai te uhifa kan autolo. Ke le me ko mahari e. O vale pe tau mai. Atu e ko tapu ki ka te kohe.
Tau mai taha ko tanga. Maari e tama. He ka pau na ku hifo ko nau revolo. Ko e osia ai tau. Kai maari e ko e ku nofo he promotion. Temu ko promote ko he otua. Nofo he promotion he otua. Nofo pe ko he lau maari e rerei. Nofo pe ko he talanoa i kuna. Nofo pe ko he wakai whakafofa. Ona ke hifo ki lalo. Ta tama ta whakatanga. Ona ke hifo ki lalo. E ria. O ke lena nau nofo na tolo lau mai kau masi ria. Hanga mai mo ria. Iyo. Ai koe whia lau e nau pehe mo pe. Masi koe mo oni mo hafua. Pena toko whia taka. Oua te ke hifo ki lalo. Stay he promotion ai otua. He koe mea kota peu ke whihanga hangai mo ia. Koe promotion ia ai otua kia te koe. Mea kota peu. Ka pau nei kaia ko lai ate. He kai sio e mata te vitai loto a. Ka pau nei kaia ko lai ate. He kai sio e mata te vitai palasi. Ka nei o maia ko lai ate. Ke ave te vita ki palasi. Kono hinga kua toa ko lai ate ke whihanga hangai mo ia. Ke ave koe, ke manuia e otua. Hallelujah. Ke tokoni mai e kika tau tolo. Your promotion, me your attitude. Ka anga koe ho maui. Kono hingana kula weki ves folo fola ke tau tolo. Kare tia vahe ono ves ono hiva. Ua tolu. Pea ke o ua. Ye to la he no la. Pe me holo tolo. Porque oua na tau fiu he whaile he ka pe loto. Ko tua fiha e ni ho riaki o whaile rei ke ta whaaki. Ka ke tala no whai ke he koe. Ko tua fiha hen. Whanongo ki he vesi, ka re tia wahe ono. Mana tui tau ka veinga, your attitude determines your altitude. Sio te kakai ko toke mo ia te vita ko tau hisipi. Ka tanga to kai mo ia te vita o lunga ia he. O ku heke mea te vita he whainga tunga whakatu ia. He was a shepherd living like a king. Have you seen that? He was a shepherd living like a king. Have you seen that? He te vai pita kei koe ki re kau tau tai. He te kau ki tama aku pehe. Kau tala mai he fola. He was living like a king. Nē au atua ko lai ate ke tamatei he tui. O kui kei ke tamatei ha sotia ko lai ate. O kui ke tamatei ha private ko lai ate. Koe tui pete ne tamatei ha ko lai ate. He koe hau ia koe hau he mahalo he tui. Ka taranga rewa te hevita. Tuku mai, I am a shepherd, but I live like a king. Oku ma ke hoku loto. Hangepe ha tui hoku loto oku. O taimune ne tamatei iai pa taranga rewa he otua. You fit enough. Koe whainga etititu kia te koe. Se aso eiki kau wharola he toko taha ko toha pe. Ke mo ui, ihe mo ui tāpaki, a life of victorious, a life of blessings, a life of positivity he taimi ko toha pe. You've got to deal with your attitude. You've got to deal with your heart. Tātai tama hota whakitange, deal with your heart. Whakaosi, hono tolu. Ova tai minga tupe kuni re rewa ke os. Kono tolu. Your attitude determines your harvest. Your attitude determines your harvest. Hei kai ngalot kau ki tala noa kia te koe. O ke ile hau tu tau me aia Sihova. Koe tō tau me aia au pia mo au. Kau te aiato. Koe tō tau me aia koe mo au. Ka pau ke wakai mahe o pe. Tō tau me aia ki tau au. Utu tau me aia Sihova. Ke utu ho tau to kanga ki ho attitude. Hallelujah. Your attitude determines your harvest. Hanga me kau tala noa te koe. I he fola. Urak Samuela vahe taha hiva. O si e ikuna whekau koe alo te vita whai e tau. Peata te vita tau whare i kotoe whiri. I kai ke ilo e Samuel Saula ia. Koe make anga te vita he nane tau ake whainga loto ne e te ia. Nā kai koe ne tau ko hanoa ko ia. Nā kai koe ne tau ko uhiko ne malawa. Nā ane tau ko whainga loto ne te. E siasio e eiki. Koe tau whehanga hangai mo ngahi pōre kuanga whakaosi. Tau whehanga hangai mo ngahi meo tau whauai. Pea mo e ui mo visone ha otua. Whai ake ai loto. Pea koe loto whakaotua. Attitude. Pea koe hau koe a te vita. Hanga koe otua pore i koe mui a te vita. Koe, your attitude determines your harvest. Hawa te vita ne whanonga mai. O au mai ke whakaosinga. Mau koe ke sola me tō lahe mo ui koe te vita. Nā kaua te vita one of the very dangerous king. He historia ngai tui kotoa pia Isileri. A whainga lakai a te vita na a se ne whakaririfu peto e makehe pe ia a laka te vita. Kana e makehe pe te vita no whainga attitude koi loto. Nā makehe pe te vita iai. Koe ku wakahi whakoe ke harvest
ai ngo tama koe. So ke alu hola saula mo kona koe hono loto. Alo tāna ke mai koe nakulawa te tohi koe ulak sami wela paka vahe koe hono tahiwa. O si koe alu te vita tau. Pea koe ne foki mai, ne tonu ke nau kai katoa ngai. Koe tau iku, koe ki fi kuna hake ai mate matonga ka koe maalari atongani. Fi kuna hake ka koe maalari atongani. Ai e floati alu e kai, foki mo kere kere, alu mo hingoa no pere, alu mo ngai maalari. Ai ki kuna koe. Alo te vita tau i kai furistia, paka foki ma te vita, hufanga whata puhanga meangi, toto a tāhono wala. Paka hau ka te vita, hau pa mohono te ngasi, lue ma te vita. Hui atu e saula, hau ki loto. Paka heke ma te vita, whakau kau ka pau ko koen. Heka ta te vita tau ti loto. Hongo e saula u whainga tā ia, ala te vita kani hapio tō mai, di. Kamata tā hapi ka te vita. Tā hapi te vita. Tā maria ka te vita. Talange lau maria te vita o te tā kui ka te vita. Hile pa te vita mo hanga tonu mai tau maria te vita makapa te vita lere. Paka lere ka te vita si lere atu ke api hono hoa. Mai kare. Ia ke tahine ka saula te vita. Whekau e saula ne kau tau. Mo teu, mo ofi rewa he pōne tamate. Pea te whiwina saula te vita. Kai kakatoi mohe ne pōne tamate i ho ulu he pōne. Si malanga te vita. Nei kai more me te vita me koe great attitude. He nao me koe atala noa wholofola ke tohi koe au laksami uela vahe koho no ua wha. Laksami uela vahe taha hiwana tau kamara me vahe koho no ua wha atala noa wholofola. Si hola te vita i he toafa ko eniketi. Pea koe he mahiwa te vita he toafa eniketi koe anai. Anga te vita kene kau tangata. Ongongo si au he hola he alu. He kukumi ki tau tolu he pana si hoa. Tau maa malolo. O vale na dono whatonga tohe mui ana taha, o kuafe hifo saula e mea malolo ai. Maa te vita tau ki wakai ane pe kohai e kau malolo. Nau o mai ka toko tolu wafe. Koe kau tolu wafe ia a right hand man o saula. Nau tāko toko tai koe tari ki tamate e te vita. Pea koe hau ka te vita sio hifo ke nau tāko to. Pea to'o mai e te vita me ki nau tolu. E ki kapa kofu ko ia saula. Mo la vea nolo to pe hatu rewa. He taha e kau seniare te vita. Te vita. Kua fuake si hova. Ho whiri ki ho ni mā. Men. Ia e toko lahi heni. Sai au pito. Kana hake hena. Sai pito kai ke mei hoko e kovi ko hena. Taimi koe na e koe holo koe i whatai. Tione puka mui ai polo hall. Pena mau ai pe a temporary wall. Pa mo tahafe mo mea i mui. Koe whakataimi ki hono hoko whakaosi koe holo. Na toi whakamore. Pea koe taimi koe ne tō mea matangi koe ki holo pe na ai pea whakatū pe ai. Pea koe ne puhi koe whai horisi o mawhese whai sāe taha. Kai tohi mai kau whakaanga. Koe whekau a siho vate ne holoke Assembly of God. Koe whekau ena o tuahe mea kau talange kata. Oua na area hataha. Tuku pe kakai ke nau rea nau tolu. Tau nofo mau he whahinga ma o lunga whahinga high level na promote tau toke hau tua. O kui koe ofa, o kui koe whakamore more, o kui koe kātaki, o kui koe tuiaki, o kui koe mau ikuna. Let's stay there. Kumi koe sa hola pake, hau me koe te hevi taki tohoto koe sa hola, pe hatu rewa hei. Sipet, hangi. Ko saula enu mohe koe ni. Saula pātangata enu mohe koe ni o lunga koe ni. Lotonga, mate mohe koe a saula. Hanga me mea whaita. Lotonga koe mate mohe koe a saula. Hau mai koe ia. Kipa, hawange kipa. Hawange kipa koe. Te vita ini pa mo ene tangata to mahafu. Lotonga koe tua te sefu te vita koe ke mate. Saula ki whakatafa ngea mohe ai. O te fuwake pehe. Okay. Tala mai he wholofola lotonga koe ne mau mohe. Luaksa miola wahe uawha. Hau koe te vita tolo mai o sio hifo ki ai. Na tu whakataha pepe mo ene. Tangata to mahafu kou aluholo no kawhaki. Pehange whanawhana hake tangata koe te vita ki ai. Ko atu e Sihova ho whiri ki honima. Whakawholofola pe ia. Ka koe koe uhinga e wholofola. Hanga tamate i hifo i pe ai. Kai whakangata ho whiri. O toi hoko atu e tau hola vare pe he. Toi whakawholofola pe mo ia. Ka koe uhinga ia e wholofola. Kona hanga i whaka te vita ki ai. Hanga rewa te vita kosi e kapa ono kofu. Pea ne to'o mai.
Peo tala mahe folofola. La vea lahi e loto te vita. Koe ne ala ki e kapa e kofu e pani e otua. Pea tangi te vita pene talangi si hova whakamore more iau. He kuala pe ke kapa hono kofu. Ka koe ai keu talangi ki ai. Nā ke o maia ki hoku ni ma. Kai kai te wala au ki ai. He koe whahinga promotion ia na ke ave koe au ki ai. O koe whahinga hake a kiku ke ave koe au ki ai. Paka taimi koe ne hauai koe. Paka yake haka saula. Tau haka saula ki olunga. Koe yake hake koe a saula. Whanongo ki herea ai tangata tō mahafu ka te vita ke. Hoka i wale tanga e te vita. Ka whai mo whakangata ho tau mamahi ho tau hola. Ka talange te vita koe ne ngata pe ho tau mamahi. Koe ngata e promote me harvesta e o tua kia te au. Ka pau e ngata heni. Tuku pe mua ki taime Sihova. Siase eki kaurea tua te koe. Tuku e mea kotoa pe ki taime o tua. Koe o tua whai mesia. O tua whawhamore more ia. O tua kātak fuholoa ia. Tuku pe mua ki taime o tua. Hallelujah. Paka taime koe ne hake o saula pe tō tūlu tuia te vita me whae ta hautala mai. He luak sāmi ola wahi ua whae pe whao ifo na mataka ni ka repe ne tangi mo ne kaila mai. O ko kore whamore more ka te koe wala ke kapa hoko fu. Ai peke talatu ka te koe nas ome Sihova koe ki hoku ni maa. Ka hei kai teu hifo au ki he revolo ke Hawaii. Teu nofo pe he revolo o ku hanga o toa promote au ki hai. O ke ile havesi ka te vita. Nai pene havesi a te vita. Koe ta ufoki e riha. Ki la vea mau ngai maala he tai mini. Pulu. Lai ki ngai maala whea whakapuria. Puria. Puria na mei mui. Ki la vea ngai maala he ahoni. Pako si mahine beka mautore whenga utu hake maala ku lavea. Hanga mai. Maha pena pehe peki maala ko lavea. Wia ki konga maala amon koe tui whia alu heki ai ko maalo pehe pe ngai. Mea e maume iai. He ki lavea maala. Na e lavea utu taua te vita. Kake hanga mai taimina e ala ma Sihova. He taimi koe na ta iai he otua uraki foha te vita mo ne anga halamo patse pa mate. Pehe rewa he kakai kua mate maamaha isileri. Kai ala ma Sihova ia. Te uke toni pe ho utu tau. He uke e whahinga right attitude e te koe. Pe ala mai o tua. Tanga rewa o tua e te vita. O ke ilo e foha whika ua. Ai foha whika ua Solomone. Te ufotu hok taloni hai. Hei kai hano tatau. Mehe kamata anga. O au ke taimi o se pure anga. Hei kai hano tatau. He koe taimi o kutu tau ai a Sihova. O kutu tau he attitude of the heart. Pea tānei nei, koe sāme pea taha, I kai hato e tui, pea mea e palahame, o au mai koia ki he tohi malakai, na I kai hatane ne hua ke sāme koia, whakatupu e tau haloto ku maa, whakafou e tau halau maari e, pe koha eti tiu te tū mau e te koe Sihova, e kei nofo pe eti tiu te koe, kei leo tū tau kua saula, wahe whakaosi koia tohi luak sāmi uela, paka wahe kohono tolu taha, u tū tau kua saula, nei pehene u tū tau saula. La vea saula he tau, pene peatu kono hoa tau, hokai mai au. Tangata tau pene au koe mo te vita, tangata tau pene nima toma tau ia saula. Peatu kei hokai au keu mati. He koe kou la vea he tau, te ria na hau e whiri, pene au hanga luma iau. Pene ni fia hoa tau huia o saula, pene furia ke pene here taha ngoto hifoi pea mate ai. Whanau e nima saula, mate katoa pe ai. Utu tau whamamahi, koe ne alu holo mo kona honoloto, mo bad attitude loto. Kau kile utu tau tāpua kia te vita. Neango ngahi mea ne whaua he te vita. Neango ngahi matangi ne whengai mo te vita. Nai kei tangi bea te vita ke Sihova. Nai kei kumi bea te vita ke Sihova. Eiki whakatupu e tau ha right attitude. Whakatupu e tau eiki ha pure attitude. Whakatupu e tau o tua ha attitude tāpua ke ho tua. O kou manawasi na ku whatokanga o tua ke hono CSC. Na ku fuhaloha o nofo he revolo kohe na. Koe attitude e kuke iai. Hei kai teu lava tongo ni kohe. Hei kai lava he timilo tua tongo ni kohe. Kua paupe. Ke tiol mo e attitude I holoto. Hanga mai ke whakaosi pia mo koe I hoa tāni. Koe whakaosi kui peheni. To deal with your attitude, you have to deal with your heart. Ke whahamea. E whakafotunga koe whai. Deal with your heart. And if you want to change your heart, change your mind. Ka koe na whataua ki motolu ke mama nika matua whakafoua ki motolu me te whito mo whakaukau. To deal with your attitude, deal with your heart. Ei ko fo ia whakafotunga pehe I te ita pa mo tai whakamore more pa mo kumi uhi ngā. He kai pete te hosi kai me ai. Until you deal with your heart. Tala noa ki holoto. Peka pare o ke whia deal with your heart. Change o whakaukau. Ai ke whakaukau I kuna.
Ai ke whakaukau whakamore. Ai ke whakaukau monu ia. Ai ke whakaukau tāpuaki. Kai whai mea lahi a Sihova ia te kohe. Pea kou whakamāpopo e mālo apitu si upe. Kou whakamāpopo ia pa mo toko taha kotoa pe. I he whiawhini. You take control of your heart. He oku ia e mana. Tāpuaki. Me whakamonu ia e otua. Ke tauhi whakamāto ato kiho loto. He oku tupu me iai ai ku anga mo ui. Sias. Tāpuaki lahi au he otua he ku inu sila. He ki hau aho ni mai. Oku toi make he ange tāpuaki he aho ni. Pako e ku lotu ia ki he otua. Ia ngai mena kake tone ke umau. Kake tone ke mamau e ki mau ngai mea ko hia. Kako Sihova hia. Pako ma whewahe ake ria ko ni. Let's keep a right attitude. Let's keep a right attitude. Nea ngoe kona whakawhotunga mai. Nea ngoe kona mea na o mai. Nea ngoe kona mea ko whengangai mo ia. Let's keep a right attitude. Whewhe ko he whiawhine. E hoa tāni. Hallelujah. Whewhe ka tau hiwa mai mua e ni. Ni weli? Whakatupu e te au haloto ku maa. Kono whakarea. Whakatupu e te au ha right attitude. Whakatupu e te au to deal with your attitude, to deal with your heart. Kau kei hakona, kau kei hatai whakamore. Kau kei hamea kuholon ke haloto, pia ke whakamore ko. Te ke whiu ko he whinga, hei kai pe te ke ala ko he tāpuaki. Hei kai pe te ke ala ko he mafi o e otua. Kau ke whia mau ke ala he mafi o otua. Deal with your heart. Lange te vita eiki. Create in me a clean attitude o tua. Tunga loto to tonu e te au eiki. Ke lava ke ala mai a whiona ke te au e otua. Pea kau lafa koe pea whakalaulau loto ke fulofola. Kai ke ulawa mama o gloi mata, kai ke ulawa toi ta ofi. Ke te ta tofo hifo ki lalo, whakaukau ke fulofola o tua. Ke ta lange koe o tua, this is your harvest te vita. Me tautua te vita pa toala ko no vae. O ri hifo hono vae ki lalo, me mohe ngā pia tautua te vita. La re atu e palo fitake, te vita, fulofola masi hova, koho hako. He kai kene toi whaita tau hange koe mene ne whai ke saula. He kai kene toi toi e pule hangami ai. Koho hako e hau me whamonia. Pea lere noa pe loi mata te vita mo ne hanga ki Sihova. Ko hai au koe riaki o tua. Ke ki alofa pe he mai ke te au. Na lange o tua, your attitude. Your heart. Mana tui mau pe, your promotion, hau pe attitude o kia koe. Ki hake aki koe o tua. Mana tui mau pe ko hono hoa. Koe maui koe ke maui ai, it's your attitude. It's your attitude. Ma te mau pe hono tolu, koe tau harvest. Koe tau utu tau, e attitude koe tai ai. Io e kona ia ke toko lahi, kona ho nau loto nau tolu. Kai meria ia ka teki nau tolu, meria pe ho nau loto. E kona ia ka ki nau tolu, whakaanga ho nau loto. Kai suka pe ka ki nau tolu, o ku suka ho nau loto. Hallelujah. Hallelujah. Ko si o loto ke te mini ke mea koe me tāpua kai o tua. Hono fiu tafi. Ohalau Marie. Fai pe me Sihova ke te au. Koe kore e ki ki whatoki lalo piho au. Ki pue puke loto whatoki lalo iho au. To loto whawhamure more piho tua. Sasarai ki wa koe yahu wikeni. Mei homo e kukati he wikeni. Mei homo e kukati he wikeni. Rea whanolahe me hukua ka teo. Owa nake rea. Owa nake tari. Keep quiet me. Oho vare au kutake eiki. Fatai me ni ko mau he la lai pe ta vai ho fulu e asa ta vai ho fulu. E mina ko fa ma ka e ki wai mi. Ko tari ko tua to ere aki he kakai. Your attitude determines your altitude. Aku kai ka me ku ne ma ku ne tala mai ho ma lunga. Aku kai ka kolo ke te ko ne tala mai ho ma lunga. It's your attitude ne tala mai ho ma lunga. He was a shepherd living like a king. Na hoko pe ia koe tau hisipi, kana maui whakatu ia. Ia hata hahonu lea te kika te koe, kui koe na whetuke hi ai. O ke tēr tau pukalama whakaosi, kako whamu moko na tukuame ka whainga mahari e wholofola. Ia hata hanu lea te kika te koe whia whia. You know lea te atua kune whia tāpua ki koe. Lea te atua kune whia tongo ni koe. Hallelujah. Ori tāko e wheitu e kakai. Okay, now respond ke o tua. Eki my attitude te o tua. Eki
my attitude e o tua. Mana tui te promotion e o tua. He attitude tu kia te kui. O ku promote pure anga he ngau e fuoloa. Promote o tua he tuku ngā loto rerei. Promote pure anga ia he loloa ho ngau e. Promote o tua he loloa e tuku loto rerei te kui. Whainga maui aku makehe. Hallelujah. Whainga maui aku kāpuaki. Eki te wakai kona pia ue tua. Eki te wakai monuia pia ue tua. Te wakai kāpuaki pia ue tua. Mana tui ko promotion out. Your harvest. Ko utu tau. O kei ke whaha utu tau he taimi la ālahi. Kau ku utu tau pia Sihova ia. Nei utu tau pia o tuai ia te he vita. Your promotion, your life, your harvest. Mei ho ao keiki. O la mari e mahoni. A ke toi whakawhaki mai. Ai te whia o whakamoi. O la mari e tungau. Upuke olo toi e loto nga iki. Whawhita ike te ia kunga koe o tua alo o whalahi. O tua bohu he keresi, o tua bohu he besi. Bohu he alo ofa. O kune ki whakatoka nga iki tau tolu. Kau hi koe hāwesi o kune teu pae toko taha kotoa me. O tua teu be anere ia. Ka kune teu i ai toko taha kotoa me. Ke whiunga moe be alahi. O harvest o kune teu mai mo i foi tui e mai family wa o peki sino peko siasio iki kainga ofa mai o tua ke te koe o kune toka ngalahi mai ke te koe hanga i fola teu i whakai loto ki tau tolu e koe tau hau ki he o tua o tau hau ki ho tau loto i he tui hanga koe fola whakoloa aho koe ni ki pe de whakapaa opo e whakamau ki ai e tau tui po tau loto o tua ia i tau hiki a te ia i he loto he whawharala pe mi ai e tāpuaki pe mu hāke aki a eiki io whawharala pe mi ho loto ai hāvesi ai utu tau ai whakapodu ia ai o tua pe ho whakapapau ki a te ia e koe o tua ia o ku te awhea ha loto o ku pawhesi o ku huu ha whare o ku pawhofoa o ku te whakatoka ngai ha bo ui o hau o whakatoa ki lalo ki a te ia. Lata pe awhi ai o tua i he po ui koe. Ai o tua bafi. O whakamalo ki a te koe i he aho koe ni e o tua. O wholofola hake ahu ta kākā. Koe hone o meri e lahi. Koe mama. Koe whakapo ui ki a te ki pautolu i he aho koe ni o tua. Pilau koe o tua kai puri habea me ho fofo ngā e Sihova. Awhioi. Tokai mananga i loi ai mea kotoa pe. O mawhawhetai, e ku ke wawe ma upeki he alo ofa i Sihova. Ke whakatoa rai mautolo aki ho bāma he aho koe ni. E ku puri me he tangata, ka ku ke wakai koe ki he loto o e taha kotoa pe. Whawhetai he koe o tua alo ofa koe. Ke teu mea ofa lahi, tāpua ki lahi, mo monu ia lahi ki o kakai. O mesi ni o hau ki o ori tae Sihova. Koe whae, tamai ko si whanau e aho koe ni. Ko koe ai whe'u ngā pia ko koe ai le rei taha i he mōminiki koe ni. Koe maulotu e ki te koe. I he loto whakato ki lalo. I he loto whakato mala. I he pawhoa pia moe pawhesi i o ao. E Sihova alo ofa mai. E pe hoto e ngauhi ki mautolu. E koe rea aho tā mai o eiki e o tua. Toi whakatupu i te ki mautolu ha loto maa. Whafo ou halau maari o kutu pau. Ou anageri aki ki matori o ao. Ka ke toi ope fia hau whakapo ui. Koe ni ho kakai. Nge koe mea nai whai e kala isi. Koe hau mau amanageri rei anga e pokpoko. Tā pekina ho pani e o tua.
ke pehe ke tafe ai reo e afiona pe mo folofola fai ho bau fafanga fai ho bau whakababa fai ho bau wako nekina gauhi ke whakahauhaua ai taha kotoa pe i e hau ki he afiona tāpe kina ke loto i ho monu ia i e teki nau tolu whamiri u nau whafofonga i ke hoko koe māma ki ai ke hoko koe māsima ke hoko koe whakatawhenga mālo eiki tāpe kina peho panipa mo no whamiri o tua o ke kei mea ngāu e akia ho bau tau tangata ke he ai e folofola pe mo e afiona i ngai aho whakaosko ni mau mātuku e aho koe ni mau mātuku i he tui pe i he ikuna ai afiona ke he ape ke te keu tua pe ho lagi whakafoki kia te koe whakamālo mo nau gloria mo e whakawhetai e tau pe pe mo koe toko taha e wafa o sisu koe kalaisi o koe ho bau whakamoku e amen ua tolu whawhetai ke eiki hallelujah amen malo apito e tatari sayone i boberit konite tuange rewa e toenga tau prokalama ki e taki e tapriu e ba whakaose tau prokalama e aho koni pewe ke kore kau hiwa ke na mai hiwa taha i tuange ki a Sister Sesi ke ne hoko atu e tau prokalama whakaose ko ia o e hoata koni malo ki ai fiafi ka ku fie mau he houa ko eni ke tangu tu ofi mai leva pe ko fea feitu te ke vave mai ai ka ko kole leva ki he ki hoku toko ua si ko ni ko i he taki ko ka young adult ke ne ka taki mai a to e fatongia ko eni i hono ui atu mo hono fuaki o e mea ofa ma ai ngahi lau maari e fo ou kuo whakaului pe kuo tautai mai i he tau ua afe ua taha ke siasi o eiki. Ko e te whakawhele mamake i he houa ko e ni, ke ne kātaki lava mai to e pulpiti, ko uia ko ngahi lau maari e fo ou i he houa ko e ni. Na ko kore pe i he houa ko e ni, ke kātaki mai i he houa. Whawhetai ke eiki, kei keu to e whakaloloa, te uhoko atu ai pe i he houa ko e ni, hange pen ha tau tāna tuunga. Pea kātaki pe ko kui at pe ho hingoa, whamole lewa o whawawewave mai ki muani, ko e mea ofa lelei tahan he ta ue fuaki at pe maau. Tene hanga toko ni ko he mo ui ko ni o au ke foki maa sisu, mo e kau vai e taha, aonga au pito ki ai. Ko e ulu aki, ko ofa loto paongo. Kātaki paspasi mai, loto paongo mehe kempas tolu. Kole whainga maali e ko nika whawhekau wiriami kene anga lelei mua kai fuake ane ngai pale ko ni.
ka tu ai pe ai ofa. Hoko ke ai a molini helu me ken pastolu. Wani maea me ken pas uloaki. Hoko mai ai pea ke saia malafu me ken pas uloaki. Pele naise tuunga hala me ken pas uloaki ai pe moia. Se patau na holo me ken pas uloaki pe moia. Hoko maya akanes mataele me ken pasiua. Ema fisi ihoi me ken pasiua. Ilai se tau ki toku me he ken pasiua pe moia. Meriana langi me ken pas uloaki. Se piuta si noti me ken pas tolu. No whanga osi, whanga ewa hiko me he ken pastolu. Kata ki te whai a paspasok lelea. Kaki o te whaloloa ko anga te whainga maari e ki a whawhi kau wiliami ki ne whai halotu me mai kau whewhine. Lotu o tua mafi mau fia ke whamalo ke afiona e ke mau tui ho ao ka koe haunga ia ka koe whawhetai ho mau lau maari e ko ia e ke whakaului ka kai ke pure anga e afiona e ke kai ha mau iwi pe ha mau malohi ka koe lau maari e pe au e afiona tā pekina mai e ka ke nau tolu ko toa pegu nau tui ho ori tā nau whai e laka nau whai e whiri ke afiona whatu mau ki nau tolu eiki e mo ui fia ko nau whiri ki ai e o moa eiki na hoko e ngahi pore whanonga a ngā ke nau tukuanga e afiona. E tupe mua ke hoko mai ke teu eiki nau tolu ke he mea lereu ke teu i he kaha u. Pa koe mau lotu e hoa koni whai. Tāpe ki nā ki nau tolu pa ke langi mau pe hoa whahe nau ngahi mo ui. Mo nau ngahi whamiri. Ia sisu ka laisko ho alo ka ko mau whamo ui. Amen. Aloha. Mari mai mo whanga fofa. I polo kalama whaka osiko e ni ko hono whakahou ngā ia o tau ngahi whaiwhekau campus. Pea i e houa ko e ni haka pekota e la vehe ke toi whai ha whakaloloa ka inga lotu ko taimi e ni o tau tā loloa i tau mea kotoa. Tau tukuange ke whakaari ai ui mo mafi a iki. He ne kau tangata ko ne ui pea ne whiri i e whai tau ngā ue pe koi kuonga ko nyok tau mo ui ai. I he houani o ko whia mao peke ko wha peke ui atu i he houa ko e ni campus uluaki. Viliami pea mo vika havili. Campus uluaki ka taki mai ko hai toko taha ko e ni. Whafofo ngai, hounga i a he mea whai he eiki i he campus i pea mo hono whakarele. Viliami pea mo vika havili i he houa ko e ni.
ke tau pasipasi mai e oua koe ni. Lolotonga e foaki o i mea ofa, koe whakahaunga o i pongpongi ni, tau ave kotoa peki he eiki. I he hoko koe kempasi hono ua, e moni pia mo uheina aho lelei. Kore peki awiliam pia mo vika ke nakataki pe mua oua e lau kuloloa, he oskoi ni e te iai o wau ma ke he i he houani. Teu mai e kempastolu, i mui he kempastolu ko English service, hoko mai ki aia whaiwhekau evangelio anaika ai polo i he tua ko ia. Mautarian ke kempasiwa, kempastolu teu mai, li pulu pe ambo melenai te tupou. I he kempasia hono tolu, na to whatongia pe kuna tokanga i kempasko e ni koia, pepe ke tau paspasi mai, lolotonga hono o mai e mea ofa ko e ni. Kore atu ki he whaiwhekaua English service, lisi ate pe amo foki saafi e oua ko e ni. Teu mai a anaika ai polo, pe teu mai ki ai mo tau whaiwhekau ki he ngahi ta whaaki tua, huni toa pe kono hingoa ku iloa hei tohu i lesi tā koe, te evita o tuwai. Tau pāpepe. Te evita Cecilia o tuwai. Whakawheta i ki he eiki. Kohono kakato ia hingoa pe a ua u. Ke tau paspasi mai ko Hawaii ni o anaika. Huni to ako whea feitu o ke iai o ai ke toi tari sia siki a koe. Te evita o tuwai. Na whai kai close the celebration of pongpongi ni. Koia o ku ui atu lewa whakawawe ke te koe. Pera bako ha ambulance sena. Ka ataki ke ne hanga o mai ki loton. I he Hawani. Ko taimi ka pana ke whakamoua, ko taimi whakamoua. Ke tau paspasi mai e oua ko e ni. Koutui ko e kautangata, mo e whine eiki ko ui, i he tau kuonga ko e ni, ko ui a ko e ngāue a eiki. Pea tau tui mo tau whalala ki he otua, a ene mea ngāue aki, pea tau kai melie, kai monu, i ngai aha ko e ni, ko ngai koloa folofola, ko teu pea tō kaki o tau loto i ngai aha ko e ni. O whi on ka te tau tolu, ka whai whekau mo mō ngahi hoa, no mipa wahe ono vesi wa whaake ua ono. Ke whakamonu ia koe e sihova o tau i koe, ke tuku e sihova ke ulo hono fofonga ki a te koe, o ne alo ofa ki a te koe. Ke hiki hake e sihova hono fofonga ki a te koe, o tuku ai fie maari e ki a te koe. Whawheta i ki he eiki, tau malanga whaka eiki o pongpongini, ko i tūkunga loto. Ka whotu pepili nisi o meli no i loto e te tau tolu, ka whaiwhekau mo i ngahi hoa e pongpongo ini, o ku meli e bea meli no i mea kotoa. E pongpongini a manake tau hoko atu, ko kore peki he kāinga lotu, o kātaki hake ki o lunga, whakaapa-apa i he hoa ko ini, ma whao mai ho mauni ma. Ai ke tau hounga ia i he ui tangata eiki, mo ne ui he kuonga ko ini. Kui e taha kotoa bea ma whao mai ho ni ma, o kou kore ki he music, whewheke mō ngau mea ke whohiwa koe, o tua whai tō tonu. Whakatoka ngai, hae mea na ta whai e tau ai tau koe ni, o tua whai tō tonu ki ono kakai, o kore ki he ke ngau e maki i he houa koe ni. Pea lotu e taha kotoa pe, pea hiri ko ia, o kou whakawhe i ai senior pastor, ke ne whai e lotu, ma ai kau ngā ue pe koe kau core leaders, i he pongpongo e ni, i he ui tangata mo e whiri kakaya eiki, ke ene ngā ue anga. O tua whai tō tonu. Tua whai tō tonu. O tua whai tō tonu ki au. O atu ai
nau ngahi o ai e oa koe no. Hallelujah. E o tua mafi mafi. O ku mau whakawheta I lahi ki he awhiona. E kai ke mau mei pehe ni ka koe keresi mo o whalahi o ku ke whai. Sihova koe ne kau tangata mo kau whiwhine tu whakarikari ho ngā ue ngai tapa ke ke. Koe keresi mo ofa mo iwi a malui e pani mo tataki ku ke whai e te kinau tolu hoko ia koe tāpuaki ke sino ha mai o tua. Koe mau lotu ia pe mo si a koe ni. O ato e nau mo ui ka te koe ke tāpu e kina he mo ui lelei, he pani. Tāpu e kina ho nau whare, tāpu e kina e nau laka atu. Tāpu e kina e nau humai, tāpu a ki nau tolu he tapa kotoa pe Sihova. Kou lotu ki a whiona e monu ia mo e alo ofa e a whiona ka te nau tolu. E ki me ahoni o hoko hoko atua I pe Sihova. Tāpu e kina si kakai pe kau whewhine o tua pe moe. Ofa ku whai koe hui pe koe a whiona. Ka pau kai ke more no hai pu vai e taha koe hui ko hoku a wha. Pe whewhea I o tua e tō pulo whai. He kakai, he tō taha kotoa pe. Si whakahounga ia ki o tua e ui ku ke whai ka te nau tolu. Ma moi atu e lang me whakamalo e a whiona. Mau mātuku me mo lau maari e mauni o ni. Ia sisu kalaisko alo. Pea ko mau whakamo ui. E meni. Malo bina ka whaifkau, ka tokon whaifkau. Ke tāpe kina mo tolu e ki. Tau tupu, ununu mai ki loto toi ngā. God bless. Peace. Hallelujah, you're worthy of it all.